demonstration ke do tunang ko kathe bangal lahen lo aprangsi ke lapen dema phan articles 244A constitutional rights itum hanang pidolo sitame piniar nianta la non NDA government mate BJP ka charia government la so government tum ilitum han implement detected lo lapen tung bang lahen lo kedamtang 2019 hut Delhi parliament long hal bangso hut Horen Singh beke hai dame autonomous state apu thak ilitum farman jai dun lo hal bangso ke jai dun pen la non kachari bom NDA government tumbang ke rat aphan paklang daklo lapen non dak council do bom a government bhan tame paklang daklo pachini daklo je NDA long ke autonomous state mate articles 244A a provision ke awe usadak paklang pon edlo lasinon bangke uthot assembly long tame paklang dunlo lai ke hino punil tum pupe sitame autonomous state ke ilitum bhan nang pining ke Delhi pen ilitum 1969 hut Meghalaya tumbhan tame autonomous state ki pi hut sitame Assam assembly pen bangke pinoi puke pudun ge avelu hala bangso tame bang Delhi pen si autonomous state tame grant pilu lasi non bangke a government masih provision avelo pulo tangte lake ilitum bhan rar phan dake nangapa chubai mate drama ke claim dun son si cheplang det busin itum pachini pon lapen adun thu bangke BJP mate NDA tumbang pulo non la bangso Assam assembly yong si NDA mate BJP tum cari thulo pulo tangte uniform civil code bangke one week popol tum chipulo sitame rada tum phan ether ke happen scheme pen oronodoi pen ration card dali jangthu ingti kerosene kadugowe lahai hui ke bai pen vote bangke rat pen chu ended le sitame chapa lamat government bangke wang jilo sita non uniform civil code bangke rada tum kham khelo ili tum APSLC tum ta kham khelo lapen kar bianglong arat doan tum tame uniform civil code ke kroi kre buse kham khelo sita non la tum government kang ni cheng pen bangke uniform civil code abang selang litibul ponlo papas pon lasila bangso uniform civil code kapapas pon along dak manghumeme ili tum kar bianglong angkang lapen de mahaso bangke 6 schedule angkang arlo pulo ladake iltum hanang than lo 6 schedule angkang lake exam lo pusita manang pulo sita mehla dak abil long ilitum lang cari lo pulo tangte hala dake dak 6 schedule long exempted lo bangka dake toklor ke jonglor ke avi alam the sining je ponchot lasi alam the yong sining je ponchot lo pulo tangte aron long ke tokpon pe det lo aron long pon tokpon pe det lo ponte lake ilitum dake exam lo bangke pun el bisar alam 3rd grade 4th grade oh rank over side ADRE hala so recruitment process ta lake state egg lo state egg pen ka semar porsi all Assam bansela nang implement lo hala so teng ben sinon 3rd grade 4th grade appointment pajir lo recruitment pilo deda kar bianglong mede 6 schedule lo pan exam bala dak tokma tokte hala so teng si hala ta cheplang det lo lason dak taksi the Assam Healing and Evil Practices Act hala tame state pen siga semara ron lo hala bangso ron ta 6 schedule long exam po tokte lapen son dak taksi TET teacher eligibility test hala bangso ron ta state pen siga semar lo hala ta 6 schedule angkang ke exam nang jipu adak tokte lapen special TET nang bitulo sita hala dak tame bonafide candidate commercial aso TET phan ke apply dun me mamputa specify pe dakar bianglong arlo kodo an anon tribals tum an da hala so TET long apply dun un lason si adake applicant long ke tok det application long ke tok det lasi lason blo dangte itum phan dak 6 schedule bangke nangkar kan pamelo lasi nilitum pulo uniform civil code lake dak nilitum ke wan ke lake chedon dunune lapen ilitum MLA bang pho tum bangke alang litum kachedon dun der pot bangke nilitum condemn lo alang litum ka welcome dun der pot bangke nilitum condemn lo alang litum ka welcome dun der la uniform civil code ka welcome dun der bangke la 6 schedule ajak kong bangke chewar kang chorlo 6 schedule apawar bangke alang litum charkan pet lo buti nilitum jongpon lo lapen adun thu ke tho mangdeng bangke lahen lo nilitum ladak
dak sik schedule angkang arlo panchayat ke dak nang implement un e pulo panchayat nang implement un e pupot si ilitum tamela dak sik schedule angkang arlo emithang ka semar una a panchayat do halale semar nang busi serwan kep le tum semar nang pulo sida non Karbi Anglong Autonomous Council tum ke claim ke dampon bangke ladake serwan kep one way si dak bangke traditional village council sidak nang par jabi pan bor il lasi traditional village council pulo tangte lake Karbi phande le traditional kali Bongali tum da traditional do Nepali tum da do Bihari tum da do kapre akhe tum da traditional puke dolo sidame Sik schedule aja kong itum ke long pen bangke imithang a traditional abang si cheneng pulo tangte Karbi alam pen jong tip serwan kep person si donangi bisar alam kapre ka khai tum da imithang serwan kep do khasi tum son dorbar senong budo lason tak si tiwa tum de masa tum tame kapre ka serwan kep do hala sili tum ke nangji po lapen hala so serwan kep long ke anghoi ta do sita panchayat ke anghoi powet Lasinon dak tame TDVC long tame dak tame anghoi sidopo chairman sidopo pusalang tumpang dak lo anghoi po dopo pusang lo lake thang dak lilo lake panchayat si chaplang det po sini tum mathapon lo lapen jong pon lo lasi la solo bang itum chekroi dun de pudak ni tum pupon lo lapen kijut si ilitum chisong bom lo Paragraph 2 sa paragraph 7 na pen separate voter list ka semarji ajak kong dak council sidolo lapen labangso ka semarji phan CM tuliram ronghang ke hai ke claim ong si Guwahati High Court long pen order da wan pilo je chikloyon trok ang bong separate voter list ka semar nengi phan ajak kong pierlo High Court pen da man ge do High Court pen da sita piniar nian ningkan ner kep tame alang li claim hai hedan lasiar ni si het jong Assembly long tame tuliram rong hang ke hai jaidun je Karbi Anglong Autonomous Council has the right to frame the rules and laws kasemarja jakong do palang ning jedun lo alang li chaparo kadun lo MLA bang pharoi sirang ko ra trok atheng no alang li chaparo kadun lo je Karbi Anglong Autonomous Council is not an ordinary council it has the power to frame laws and rules alang li ning jedun edlo and then they are laws are rules ke frame je bang kumarlo ke frame ye bang ke CM pen japon si Karbi Anglong Autonomous Council are laws elang li claim bonang po non ke alang li da claim klesi ha assembly long ningkan krege thom CM ang ho ing ni det si alang li labang so kam ke claim ni bang lo basic fundamental made ke ot cheng ke claim cheng ni kam lo hala claim klesi ha assembly long si chaparo kadun selang chaparo kadun lang lasi nile tum condemn lo alang li phanta ningkan ner ke bang bong ningkan krege thom CM ing ni det pen da maling ke claim de khepon ke ni tum condemn lo bisar alam ke non gela sonje plang det lo dak imithang arong asar do imithang arong asar alam charju dor de si ha Guwahati arong asar ban se alam karju da mon se mandet lasi yadak si Himonto Biswa Sharma chief minister mata ajak dilikis fan than lo je ni ge dak thang da ke claim ngon jak ko awe council ching mai noi businang refer to lo lasi la son si alang litum ke claim kle ason asayan si litum dak council tame bui hu ban se mandet lasi ni litum mangke bini bene puthot rat hong jai wang thusi labang so ka chesong ni tum pon thupo lapen labang so ka chesong alang litum phan immediately jong selang litum claim un e pulo tangte lake Karbi Anglong angkang pitame puthot la son pli son po ka chesong mangke ni tum pon thupo la